Dungi Roma hatani Adonai tu si Musa, dong mate anak ni si Aaron na duai, ujuju monok nasida tu adopani Adonai kabe mate nasida. Dong ini na Adonai matu si Musa non. Paboa matu si Aaron hahami, asa unak toktong ibadah masuk tu bagasan inganan na beriai, tupudi di ribe-ribe satu adopan ni lakok pagdengganan na di atas ni poti, asa unang mate ibadah, di bagasan ubud doau patag terida di atas lakok pagdengganan ni. Ikon mate, ikon makite si anodo si Aaron masuk di kanan na beriai, makite si asada anak ni lobu, bay pelian pagdosaan, do makite si asada biru-biru tunggal, bay pelian si tutungon. Ikon solukonon nama baju pagbagasan na beriai, sian hain na harus, do sarawal sian hain na harus, manakas di daging na, jala ikon hosonon na hori tu jala ikon hosonon na hosori tu goting na, jala magtali-tali sian hain na harus. Ruhut nai akapaken na bedia rui, di bani ikot jolo takasi bana maridi di bagasan naik, asa solukonon na akai tu daging na. Buaton na masian luhutan ni hala Israel dua habik tunggal, bay pelian pagdosaan, do sada biru-biru tunggal bay pelian si tutungon, dungi peli honon ni si Aaron malubui bay pelian ala ni dosa na sadiri, asa mabain pagdengganan di ibana sadiri do diisi ni jabuna. Dungi buaton nama dua habik tugali, jala pacocongan na doi di hadapan ni Adonai di jolo pitu ni udung-udung pagluhutani. Dungi dabuon ni si Aaron matodong tengok tu habing tugal na duai, uji-uji na sada di Adonai, jala uji-uji na sada nagi di asasel si bolis. Dungi pelihonon si Aaron mahabik tugal na hona uji-uji di Adonai, bay pelian pagdosaan, ale ang habik tugal na hona uji-uji di asasel, ikos songoni mangulu pajojongon na di hadapan ni Adonai, asa mabain pagdengganan maghite siani, dungi paluaon namai di asasel tu halongonan. Dungi pelehonon ni si Aaron malobu peleani alani dosa na sadiri, asa mabain pagdengganan di ibadah sadiri, doh diisi ni jabuna, ikot siaton na malobu peleani alani dosa na sadiri. Dungi buaton nama sada sawan pagdaupan gok daupa, gok dohot gara ni abis yang lagatan, na di hadapan ni Adonai, jala gok tangan na dua sa daupan na usus na lamot tinutu, jala buanon na doi tupuri ni ribe-ribe, satu hadapan ni lakop pagdengganan, jala ikut piakonon na do daupai tu atas api di hadapan ni Adonai, asa dihukumi obun ni daupai lakop pagdengganan ni, na di atas ni poti isian ni padindagioni, asa unang mate ibana. Dungi buaton nama debas yang mudah dilobui, jala pisti konona dohot jari-jari na tuado pan ni lakop pagdenggadani dikan hadisaran. Pola ikopitu hadis songoni pisti konona sian mudari, dohot jari-jari na tuado pan ni lakop pagdengganani. Dungi siaton na mahabik tugal peleani, ala ni dosa ni bangsoi, jala buanon na deba mudag nai, jala buanon na deba mudag na tupudi ni ribe-ribe, saat go di hadapan ni lakop pagdengganani, jala bainon na mudag nai suak songon na binain na, tengok tu mudag ni lobui, ikop pistikonan na roi tu atas ni lakop pagdengganani, do tu jodoh ni lakop pagdengganani. Asai songoni bainon na pagdengganan di inganan na badiai, alani haramuno ni hala Israel, dot alani pangalaw siyon nasida di saluhod dosa nasidai, suang songoni bainon na tudung-udung pagluhutan di, na maringan gap dot nasida tu tonga-tonga ni haramunon nasidai. Nanggo sa halak pe, nang jadi adong di bagasan udung-udung pagluhutan ni, olo masuk ibadah mabain pagdengganan di bagasan inganan na bariai, paima gua giban na muse,
ikosongoni bainonna pagdengganan di ibana sendiri doho di isini jabuna go di sadok luhutan Israel. Ia dung harua ribana badapoton langgatan na di adopan ni Adonai. Ikut bainonna huhut pagdengganan na ikut buaton na debas yang mudah dilobui dok sian mudah ni habik tu gali jala bainonna tu taduk ni langgatani humaliang jala ikut pistikononna dok jari-jari na sian mudah ripi tu hali tu langgatani asal rasanna jala perbadianna sian haramonon ni halak Israel. Ya dong marujung di bain pagdenggani manguras inganan na badiai dot udung-udung pagluhutani dot langgatani ikut dohonon na mamabuan habing tugal na mangului dongi api honon ni si Aaron matangan na duwasa tu ulu ni habing tugal na mangului apo saton tu ibana sa luhut hajaton ni halak Israel dot sa luhut pangalau sion na sidai di sa luhut dosa na sidai jala api honon na do akai tu ulu ni habik tugali dungi sugonon mama sa halak na hobas hian manugu habik tugali tu halongonan asa habik tugali mamoksan sa luhut hajaton na sidai tu tanon na lingling dungi paluon nama habik tugali di halongonan dungi masuk masiago tu bagasan udung-udung pagluhutani jala tanggalan ma pakaian sian hain na lamuti na sinulukon na dinalau masuk ibana di tuinganan na bediai laus tinggal honon na disi dungi di dion ma daging na dohot aik di bagasan dungi di dion nama aging na dohot aik di inganan na bediai jala sulukonon nama pakaian na sehari-hari dungi ruang maibana laus hobason nama pahian laus hobason nama pelian si tutungon di ibana sendiri dok pelian si tutungon di bangsui asama bain pak dengganan di ibana sendiri dok di bangsui yang tabu-tabu ni pelian pak dosaan ikut tutungon nadui di atas langgatan alai anggojol mana manogu biru-biru tunggal tu asasel ikut susion nama akaulosna jala takas di diona dagingna dohot aik dungi pe asa jadi ibana masuk tu pak sagwani ia lobu pelian pak dosauni dot habing pelian pak dosauni naung pola binoan na mudag na itu bagasan inganan na badiai mabaim pak dengganan ikon buano ni halak lu itu belin ni pak sagwan jala sudah tutongon na dot tapi toli hulik-kulik na sibuk na dot na pana cara jol mana manutung akai ikko susiona do akka ulosna cara takas di diona dagingna do hotaik ia dung songoni jadi maibana masuk tu paksagwani ikon gawe patik do diamu go di saleleng-leleng na di bulan si pahapi tu di hari 10 ikut pau duon muna go hamuna jaladang jadi ulaun muna mananga ulaun nakamu isini tanu ihian nakalag nang halak dagang na may solat di tonga-tonga muna ay diari sasadai do di bain malim pagdengganan di hamu manguras hamu ikot tarugas hamu sian saluhut dosa muna di adopan ni Adonai di baini ikot gabi ari sabat pagadianan na bolo doi di hamu jala ikot pau dua muna go hamu nahi pahatik mai di hamu go di saleleng-leleng na alai anggo pagdengganan si songoni ikon malim na utakas miniah ni Adonai mabaisa do na utakas pinabakit ni halak mangagadati hamalimon sikat ni amana jal ikos soluk konon na do pakaian na halus ima pakaian akan na marhadohoan jal ikos songoni bainon muna pagdengganan manguras inganan na badiai go di udung-udung pagluhutani do langgatani bainan muna hut pagdengganan manguras akan malim go di sadok bangso luhutani jadi ima gawe patik di hamu go di saleng-lelengna ikut bainon pagdengganan manguras hala Israel sian dosa nasida sehari setahun jadi bain nasida mahobak tu natino naon ni Adonai tu si Musa